А кога Исус завршиња заповеди баја пледешуди учениконге, гелопески од отарите си кавел те проповеднелко оленгере диза. Кога о Јован шунгја таро панлипа баши оделие Христоскере, бичагја дуе дженен таро пле ученикја емвакергја лески. Тури сјано дова кој требува тавел или те уџара ја вере. О Исус факергјалинге, Джан хем јавинен е Јованеске со шунена хем со дикена. Окоро ле дикена хем осакатија пирена. О лепрос на очистина пес хем о кашу кешунена. О муле воскреснинена хем очоро ле приминена о Евангелие. Хем блаженота нодова кој на поколебинела пес баши манки. Кога ола гелепеске о Исус почмиња те вакерле народоске баши о Јован. Со и клиенте дикен ки пустина, трскали со и бавлни шинела, ама со и клиенте дикен мануш или уравдо ковлешеја. Еки, олакој пиравена ковлешеја, та не го царска двојра. Него соски клилен, те дикен ли пророк, оја вакеравато мунге хем повише таро пророк. А кавајтано дова баши каскетано пишимо. Еке бичава млогласнико англотломуј, кој ка спреминетло друмо англотуте. Чачева киравато мунге машкаро бијанде таро джулја на ваздингјапес побаро таро Јован крстител. Амо најтикно ко царство небесно тано побаро лестан. А таро диве е Јован крстител ескере, джијакана од царство небесно трпинела насилство, ем насилникја ленале силаја. Соске сао пророке емо закони пророкујнена джико Јован. Ем ако мангена те приминен, овитано о Илија кој требала теавал. Каси си кана нека шуна. А солејате според навља кава роди. Личинеле чавенцер кој беше на коплоштадија им викинена ја маленги. Вакери баја. Баша гемту менге кифлета ем на келген, гила гемту менге жална гила ем на жалинген. Соске ало Јован кој ниту хала ниту пиела, а олава керена и силе демони. Ало чаво манушикану кој хала ем пиела, пален вакерена, ек мануш алчно ем пијаница. А мал е царени конгоро, еме грешни конгоро. Сепак и мудрос оправднала пес преку ола кередела. Тогаш почмиња те викинел упродизја, кокола, кердилопес највише олескере чудија, соске на поканѓепес. Тешко туке Хоразине, тешко туке Висаидо, соске ако ко Тир хем ко Сидон, овена сине чудија, сарсу леки туменде, одамна би покајна песине ко вреќе хем право. Ама вакеравато менге полуко каоло ленги, од Тир, емо Сидон ко судно диве, отколку туменге. Ем ту Капернаум, джико небо ли ка ваздетут, ка хуле джико пекол. Соске ако ко Содом овена сине чудија сарсу леки туте, ка чолсне джико авдисно диве. Ама вакеравато менге, баши пув Содомско, ка ола ке полуко ко судно диве, отколку туке. Код ова време Исус вакеѓа, фали наватут модат господари кон небо, хем ки пув. Соске гараѓано доватаро мудра, хем гогја вера, а открингјанле етик не макса менге. Оја модат соске агиарсине угодно англотуте. Сај мангетано предајмотаро модат, хем никој на пенџарлале чаве освен одат, ниту некој пенџарлале даде освен очаво, хем од ова каске очаво мангелате откринеле. Авен ки манде сар некој чинде сиен тумен, хем и си тумен пари пупри туменде, хем ека дав тумен одморнен тумен.
Лен мло јарем китуменде, ем сикловен мандар, соске месиум кротко, ем понизно ко срце. Ем кара кен раҳатлуко тумаре душенги. Соске мло јарем тано пријатно, ем мло парипе тано локо.